Umcimbi wombane kukhangeleka ngathi ngowona uza kubangela abavoti bathathe izigqibo ngeqela amabalivotele kolunyulo luzayo loomasipala. Apha kule ngingqi yaseSunville eSoweto, abahlali bahleli kwisithokothoko sobumnyama isithuba seminyaka emithathu. Umama uMabhela oneminyaka eyi-62 ubudala uthi unyaka uphelile ngoku engenambane. Kodwa ngoba khona into engayenza funeka ngiphekile lapha. Akukho ndlela mbini ke le meko inyanzelisa ukuba asebenzise isitovu serhasi. Obu bubom uMabhela nomzukulwane wakhe uThando oneminyaka emithandathu ubudala ababuphilayo mihla le. Iingxaki zabo zaqala mhla kwaqhushumba lebhokisi yombane yaye kunangoku ayikalungiswa. Hayi akekho umuntu apha ozaphuma ayovota, especially thina hayi i-local service ayisenzelanga ne-service delivery nje siyazi. We never got any service. Asifumananga, not at all. Abahlali bathi soze bawubeke umcondo kumaziko okuvota, kodwa iqumrhu lakwa-Eskom lithi abanye babahlali banegalelo kule ngxaki. These mini substations fail as a result of customers bypassing their meters, using electricity indiscriminately and wastefully, and in some cases we've got people who are illegally operating our networks. Ingcali zithi abavoti kumele bathwalise uxanduva amaqela abo ezopolitiko nanjengoko ingawo enza izithembiso xa egay'inkxaso. This year the elections are going to be even tougher because service delivery has become one of the key items that communities are looking out for. Electricity is an important service delivery act which communities such as Soweto and other communities around South Africa have been complaining about. Ngokwangoku uMabhela nosapho lwakhe bathi bafuna umbane badikwa yokosa kukuhlala ebumnyameni.